Hello, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv coj nej mus saib peb cov txiv lws thiab txiv duaj na. Ntawm no ces yog peb ib tiaj txiv lws thiab txiv duaj uas zoo heev tshaj plaws na. Xyoo no ces kuj yog ib xyoos uas txiv lws kuj zoo tshaj yom. Peb cov txiv lws no ces peb kuj cog tau muaj ob peb xyoos lawm na. Xyoo no ces ib xyoos xyoo los kuj txi na, xyoo no los kuj ntshe yuav tej thaum yuav txi heev na, zoo heev tshaj plaws. Peb txiv lws no ces kuj yog txiv lws liab plawv thiab dawb plawv yom. Yog ob peb hnub leej twg xav noj ces sau ntawv tuaj tau na. Nim no ces tab tom tawg paj xwb. Ntawm no yog ib tiaj txiv lws, ntawm no los kuj zoo nkauj tshaj na, leej twg yuav tuaj thaij duab thaij movie los kuj tau. Ntawm no ces kuj muaj ob peb lub tsev ua movie no na, ob peb lub tsev ua fim no na. Lawv ces ntawm peb zos no ces lawv kuj tuaj ua fim ntawm no kawg thiab, vim tias tiaj txiv lws thiab tiaj paj txiv duaj no kuj zoo heev na. Thiab ntawm no kuj ua tau ob peb lub tsev vov nqeeb ua movie. Tuaj saib peb cov txiv lws ntawm no na, saib ib tiaj txiv lws thiab saib ib tsob tsob zoo li cas. Uas nej cov uas tsis tau paub los ho los koom nrog kuv thiab nawb. Nyob zoo rau nej sawv daws uas nej tseem tuaj pab saib kuv thiab caum kuv txog txij no na, ua tsaug rau nej. Yog hais tias tom qab no ob peb hnub txiv lws siav thiab txi lawm, yog leej twg xav noj ces sau ntawv tuaj thiab comment tuaj thiab muab xuv diag thaij tuaj kuv có thể xa tuaj rau nej. Peb cov txiv lws no ces peb kuj cog noj thiab xwb na, muag ces kuj muag tsawg xwb, vim tias cog noj xwb. Yog leej twg xav noj ces tuaj thov noj dawb los tau. Ntawm no ces ib yam yus muaj muaj phooj ywg ces leej twg xav noj ces tuaj noj hlo ntawm chaw no na. Ua tsaug ua rau nej tseem pab theo dõi kuv na. Tham no ces kuv coj nej mus saib ib tsob zuj zus mus na, ib tsob thiab saib tawg paj li cas thiab txiv lws li cas. Txiv lws ces kuj yog txiv lws liab plawv thiab ntxim qab tshaj plaws sawv daws na. Yog leej twg xav noj ces ob peb hnub sau ntawv tuaj tau na. Cov txiv lws no ces qab tshaj plaws, qab heev na, qab zib liaj xwb na. Nws tawg tau paj zoo thiab haiv hwv xwb. Tham no ces kuv coj nej mus saib ib tsob ib tsob zuj zus na. Ntawm no ib tiaj txiv lws no sawv daws. No na, cov no puav leej yog txiv lws na, txiv lws liab plawv na. Cov txiv lws no ces ib lub ces yog coj pheej coj mus muag ces ib lub 30 txheeb 40 txheeb los muaj, cov loj cov yau peb 40 txheeb los muaj na. Ho xim lam ces kuj xab yeb xwb, muv ces ntxov coob li coob na sawv daws na. Paj ces tawg zoo heev na. Tab tom tawg paj, ib rhais rhais paj xwb, txi zoo heev na. Nej tau pom li no. Ib tiaj txiv lws, ho ntawm no ces ob peb lub tsev no, tsev ua movie na. Leej twg xav tuaj ua movie ntawm no los hu tau tuaj rau peb na, mas coj nej tuaj ua movie tuaj ua si, tuaj tej no ua si ua ub no na. Ib tsob zuj zus mus. Pem no ces kuj yog txiv duaj na. Cov txiv duaj pem no ces kuj zoo kawg. Xyoo no ces yuav txi zoo heev na. Txiv duaj no ces kuj yog txiv duaj qab xwb. Puav cov txiv duaj qab tshaj plaws na. Ntawm no ces peb kuj cog cov txiv duaj qab qab thiab tej txiv lws qab qab xwb na. Tej txiv lws uas nej tau pom na, zoo heev sawv daws na. Ntawm no yog txiv duaj, ib lub tsev ntawm no na, tsev movie ntawm no, zoo heev. Ib tiaj txiv lws txiv duaj zoo li no xwb. Nyob rau pem hav zoov na, ntawm no ces kuj nyob pem hav zoov, ib yam tsev yug qaib yug npua xwb yom sawv daws yom. Tsev yug qaib yug npua xwb. No ib tiaj txiv duaj, ib tiaj txiv duaj txiv lws no, leej twg xav noj ces ob peb hnub ces kuv mam xa tuaj rau nej noj na. Tej no saum roob ua liaj ua teb na, peb nyob toj siab, lub neej nyob toj siab ces zoo li no xwb sawv daws. Txom nyem li thiab. Txom nyem yog leej twg ho muaj siab dawb siab zoo ces ho tuaj pab yuav txiv qaum noj xwb na. Coj nej saib zuj zus ib tsob li no na. Cov txiv lws no ces kuj cog muag thiab cog noj xwb. Yog leej twg nyob ze, leej twg ho xav noj, nyob deb ho xav noj no ces sau ntawv tuaj tau. Thaum twg txi txi thiab siav siav ces kuv mam rov qab thaij rau nej saib pom dua na. Muv ces kuj ntxov coob li coob xwb na. No ces yog ib tiaj txiv lws uas zoo tshaj plaws, tais paj zoo nkawg na. Cov txiv lws pem toj siab no ib yam li tsis tshua tshuaj yom, tib si tso tshuaj tej ntawd tsis tso chiv dab tsi. Yog li no ces kuj qab kawg thiab, qab zib liaj thiab ces tsis muaj tshuaj nkai haim thiab. Qab heev, muv ces kuj